Kairen fabana haibulda matau singadu yanari lambisu lamhangnaba umang manung asida aduna tangai faduna ahing adu lektaba yadrabana ahing adu lenaba makhoi singadu hau hau tawduna akangba u sing akangba kaya thiduna ising saibi adugi sentharakliba mapa nungpakna pangna sana sandoktuna leiba mafam aduda nung ani taknaduna mai hauri ising saibi adugi iwai inil marak aduda makhoi singadu maijau horiba akoiba aduda mai tiktuna mafam saba yengna famnai Thakna thawan misak lising kaujing haraugi makhol kayamana asikpa adu ithil hapi makhoi singadu famna wa kayamasu khannai hayeng enumitta uza urel lama fangnaba thiba madubu yanba haibasini adubu wari sana akoi bulda sab yaba karilai thisi hainara I saram chadat naraba aram khorangba kayamasu phaungnari makhoi singadu puk hangna lenbadi yaroi khangbadagi kari saba yaba thinara I inak nakpa adwaya duda singil lafu nemra kayamasu hauriba adomda fajatol amadi kairen phaba adu khongloi aniyamaga loina duna sanga I lafu na marang kain hauba adwaya duda sangsila I lafu aduda lafoi khara amasu pali lafu mayol anauba khara amasu hege khanjai lafu makhong aduda makhoi singadu sangsilaga saba yaba kari no heklingai sida maikei adomda yongdongna khongba u lauba streng seng lauba makhol kayama tarai makhol singadu tabada makhoi singadu yengnai kairen fabana padawsya anak pa swasida yong khongbugum tawba makhol kayam su taida swasibu yongmu yongjaw gadi lairamgadrani makhol singa sina takpadi yonggi makholnida nipamana oini daitaw yong soidana oegani yong leiba umangamadi soidana oegani kairen fabana yonggi thokpani aikoina sagadaba makhai ado heklaga sahoraga loiri kaidawgadabano yongna boy khoida henjenba yabasu natti asumna kairen phaba amadi makhoigi khongloi singaduga lafoi adu heklab matung mayamna puna famduna nungjaung mathak aduda mai tektena lairiba mafum adu yaungnaba la I kairen fabana purakliba lafoi amadi lafo mayol singadu ahing adu lenaba chanarami tanga uloina thangsilaklaba matamaduda ising irai ira koladuna tomba themaga chak manakri mahai oibiyaw tumba yaw makhoi singadu khambi mai adugi akoibada iko sinuna lei lafoi sarubana hena tumningba kayamasu phauri isi sikai tumba hongnara I senthariba ising saibi adugi iwa inil marak aduda ngamarak samarak ngakra manba layama ising saibi dugi mathaktagi masana lel oiba makhong makhut panba makhok na ngakra makhok panba ngakra ba kauba layado ahing aduda hek ising saibi sigi akoibada chakta ganbani masado tapna ising saibi aduda sithara I mangak aduna ngakra dawna isaw hek saukai akibana koyong oiraba saktamado ising irela duda kumthaduna chakta ba hauri masado marai tasinna makok adusu numit ungwi sungum phantoktuna lairi akoibaduda mangak adu thangalaga koyeng yengninga sida tanja sida tumlodagi mikap tholakpa fajatoladu mamit pangthorakpasida mapa hek saruri thabal mangaladuda musi lindongna tawba ama ising saibi mapa aduda khinuna leibadu leng satpa adu mahaksu ururi makhoina ngasai wai teklamba mai adu haujikti ut olamli akoibadu pungmam hek mammi ngakraba haiba laisina ngallingaida mai aduna chaklinge matamda lakpa oiba tarabadi soidana makhoi singasi orangbadabani thengbu thengnaramlaba ngasaina makhoi singasi layasigi makutta khudong thiba nanglambasu yaribani mangak samdana leng makhok aduna akoibaduda yenglibadu laiduna fajaton hek ururi fajaton madu ubada masadu tu sungkhiba khangaudi fajaton na magi nakanda tumliba kairin faba adu tapna haudu I nakong maya duda
nasol pikna hairi itaw hagolo si hagolo haibani soidana aikhoi loinamak aspuna siminaba tare haibani asida ising saibi asida lelamira kaino mathong khangdaba ma lei haibani Fazetona nakong mayadu haibado madu tabada kairen faba adu tumlambadagi hagwala I mathang makhoi maselado nakong mayadagi amadagi ama paw yawnara I makhoi mamising adu mayek singna uri ngakra makok panba layado ising aduda amuk phawas chanaraga ising ireladuda laibado makul aduna nga faraga afang basaribado Pibam aduda makhoi sing adu tumina lairabadi kodong thibadi soidana taragani khanjaramni makhoi sing adu mafam adudagi nathairaga setpa haidana khannai aduga lairai mapaldagi umang leiba adomda sangsin ba haiduna lepnari ngakra ba haiba laidudagi lapthokna ba haiduna khuru khudakun sansaduna amamba adomda chatpa hongnarakpasida ashongba napi marak aduda sangsilbagi makhol thoi makhol adu tabada nga farga saduna leiramba ngakraba haiba layado nga saba toklaga akoi ba aduda yenga I makhol du karom dagino amuksu handak mukti asong marak tudagi thorak liba sro lauba makhol aduni haibadu mahaksu manahatuna tari karigo makhara amamba aduda leng satlibadu ising ipak irialda saktarambadagi masa adu marai tasin kangfal tamna kakhala I lenduna kakhalakpa adu soidre khangbadagi makhoi sing adu tumin asongba napi marak aduda masi lengdana lotkri ngakraba hariba layasina haujikti sanglaba mangak aduna jiri asongba napi marak aduda laisilak I aduga kari lairi haiduna amamba aduda koyeng yengjai I khangawduna napi maraktagi theba ama senthura I thebada ubada ngasai mana tariba makholadu theba asina oiramgani khanjakri theba aduna chensingi tauri makolda khangawdana maya launa kathoklaga theba adu makol changdringai magi masinjang matha oikri theba adu saba loiraga asongba napi marak tudagi thokri aduga ising saibi adugi ising ipak ireladuda amuk saktakri theba aduna makhoi sing adugi punsi adu kanbibaga chak manakri thebadu thorak lamdrabadi yamna kupthana manung hanjinna thirambasu yaribani tariba makhol adugi maramda usin nachin ngakraba hariba laisidagi makhoi sing adu nanthok auri amamba asongba marak aduda sor thabet hon laknari makhoi maseladu hainai thebadu sakibagi pharibani natrabadi makhoi oina saramasu yaribani umang asida marau laiba laifam tinfum kanba mafamni haibado nonglen khomaga singnarobasi asumba khongthangni nati mangjabagi masakni makhoi maseladu hainai ma boy khoi gi yaknabani khaluba haibi innaba haibasi ai khoi gi thawai mangnabagi masak haibado haujikte oiri nonglen khomada lale haijarasi makhoi maseladu sak yongna khanari kaiden fabana fathausa ngasi aikhoi sigadabagi samna dalit lewasi aikhoi yamna lankri pathau nonglen khomagi mateng yaudnadi aikhoi na kaidaunumda uyanba fangani haibadi thajadri matam sida ayapa saurabadi pasing thoklagani thohen bana summi pathau na haibado nataudi wakhal theluri ngaihaki aigi napal lamana aikhoi pumnamak awafuna taramasu yaribani kana de taw hayeng inung alakpada pathau nonglen khomada aina lale haijiragi aduga hi sanaba atoba sanagadaba afangba uwama yalasi thohenbagi wahai singaduda makhoi singadusu yari thohenbagi wahaudagi makhoi singadusu khanaba aduda nonglen khomana haibado mawa laurudri makhoi singadu wari sana amambaduda mathong marang khangjadi lambi lairi makai pangchata chatkri asumna akoiba aduda chatna hi ho hi nangbu hondi lining thauna hon bani hi ho hi nangbu hondi
ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣꯟꯕꯅꯤ ꯁꯝꯗꯦꯡ ꯇꯥꯔꯦꯡꯉꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯩꯁꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯎꯗ ꯀꯛ ꯀꯛ ꯍꯛꯄ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯎ ꯈꯥꯏꯕ ꯎ ꯌꯥꯟꯕ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯣꯡꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯁꯤꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯆꯦꯟꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯍꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤ ꯊꯥꯕꯜꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤ ꯃꯨꯁꯤꯔꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯣꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯎ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯛꯏ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯍꯩꯕꯤ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯅ ꯁꯛꯅ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯅꯤ ꯁꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯥꯎ ꯊꯤꯍꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯪꯂꯝ ꯆꯠꯇ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯔꯨꯕꯥꯛꯇ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯤ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅꯗꯤ ꯈꯛꯇꯍꯜꯂꯣꯏꯁꯤꯀꯣ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯈꯨꯠꯆꯪꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯁꯥꯕ ꯍꯤꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯠ ꯊꯛꯀꯅꯨ ꯈꯨꯠ ꯆꯦꯜꯂꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯍꯤꯔꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯅ ꯋꯥꯔꯧ ꯄꯔꯧ ꯆꯥꯎꯗꯣꯏꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯇꯣꯅ ꯏꯇꯥꯎꯆꯥ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦꯗ ꯀꯔꯝꯅꯣ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯑꯃ ꯄꯣꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯅꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯩꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯒꯤ ꯁꯨꯛꯂꯕ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯆꯠꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯀꯣꯏꯇꯥꯎꯆꯥ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤꯒꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯇꯣꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯗꯤ ꯊꯧꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥꯗꯤ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯊꯣꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯦꯟ ꯆꯣꯔꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯤꯛ ꯁꯥꯔꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯏꯁꯩ ꯁꯩꯁꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ ꯃꯈꯨꯠꯇꯤ ꯂꯦꯞꯇꯤ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥꯎ ꯂꯩꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯅꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯦꯅ ꯃꯧꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯥꯟꯐꯅꯕ ꯄꯨꯝꯂꯦꯟ ꯄꯥꯠꯇ ꯍꯤꯅꯥꯎ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯔꯥ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯄꯨꯝꯂꯦꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯝꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥꯅ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯤ ꯊꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯨꯅꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯃꯟꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯡ ꯍꯤꯔꯦꯜ ꯁꯥꯅꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯎꯗꯤ ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯎꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯤ ꯑꯁ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯎꯁꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯕ ꯎꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣꯏ